Aziya 13 tarík Jun 2026. Aziyar asé Middle East ottu ekkán bodda good news neli aiccé. Ze hodún manúic ókkol fura international larái babute news ókkol saá, hás gorí asé Middle East or mazé asé de America, Israel, Iran. E tiní decór babute larái news ókkol, update ókkol saá de manúic ókkol asé. Unloti fura international olla buli ekkán asé Middle East ottu bodda good news neli aiccé. America odde Iranor mazé uggwá final agreement ói zargói en hoódde. Yián dase duní party ttu, duní decóttu dase confirm goijjé en hoódde. Añára beci sá maincé hoi fari, last ek sáfta foijjonto Middle East or mazé America, Israel, Iran, itará tiní decór mazé full aggression or, full guccár sáñte uggwá larái cúru ói gilgói. Éçe mazé zaiyóre aziya ekkán report aiccé de, hóde America odde Iranor mazé uggwá final deal or mazé foóñiccé en hoódde. Yián dase ze uggwá Iranor foreign minister Abbas Araghchi asé, ibáye dase ibá social media handle ottu post goríyore hoódde, hóde America odde Iranor mazé endilla uggwá deal or mazé foóñiccé goi, zendilla deal dase etodin foijjonto no foóñse. Ehónor ibá dase beci close ói giyói finalize goríbolla. Cúde dase duní dhaottu social media r mazé aiyóre update donnán baki asé de en hoódde. Yián dase ze uggwá Americar president Donald Trump asé, ibáye dase arek motto ibá social media handle ottu repost goijjé de. Mani Iranor foreign minister e ziyán tuillé post, yián dase Americar president Donald Trump e dase arek motto tuillé de. Mani fura duniyare buzáito sádde America odde Iranor mazé endilla uggwá deal or mazé foóñiccé goi, zibá dase ebbe final or mazé aigiyói en hoódde. Yián Donald Trump e dase arek motto post goijjé de duniyare buzáito sádde. Kiyólla Americar president Donald Trump or hotá maincé dase 100% or mazé 2% ottu biccác no goré de etolla. Ehón hoitó sádde aññí hoóidde no post yián. Yián dase Iranor foreign minister Abbas Araghchi e hoódde, ehón dase finalize ói zargói, en hoi dase maincóre buzáddiya. Kintu endilla uggwá deal or mazé foóñiccé de yián duní party ttu dase ehón confirm óiye en hoódde. Kintu ehón foijjonto hon hon corotor uore negotiation ibá confirm ódde yián dase officially report no aiyé. Kintu expert ókkolor huá mozin, expert ókkolor buzá mozin, age hodin ze hodin corot ókkol duní dhaottu raikkíl, untú dase beci sá góilla tákibo en hoódde. Éçe dase hás gorí Iranor torfóttu ekkán diyan jinícor uore compromise óibo en hoitó sádde. Mani Irane dase honó halotor mazé nuclear no banaibó. Dusára lombor mazé dase Strait of Hormuz rasta ziyán asé, yián dase Irane fully kúli di felaibó. Amerikar torfóttu dase hodin compromise óit fare. Ze hodún Iranor thiañ ókkol bidecór mazé freeze gorí raikké 103 billion foijjonto, iín dase aste aste Amerikaye release gorí dit fare en hoódde. Dusára lombor mazé ehón Iranor uore ze hodin sanction ókkol mariyóre raikké, iín dase Amerikaye aste aste tuli felaibó. Tesára lombor mazé dase Amerikaye Strait of Hormuz or mazé ze hodin block ókkol di raikké, iín dase tuli felaibó. Eçé dase asól point óilde Iranor torfóttu ekkán. Irane hoitó sádde cúde larái Iran loiyóre bondó óile noóibo. Middle East or mazé fura regime or mazé larái bondó ói zagói foribó. Mani ehón dase Israele Gaza, Palestine, Lebanon, Syria, ziínor mazé attack ókkol gorér, Israele dase honó zagar mazé attack gorí nofaribó. Eçé dase larái bondó ói zagói. Yián dase hoóno foré, ze uggwá Israelor IDF or chief asé, ibáye ekkán social media r mazé post goijjé de, hóde añára ze uggwá operation asé Gaza, Lebanon, Syria, ibá dase zari tákibo. Aró dase ze uggwá endilla Israelor president Netanyahu asé, ítue ekkán post goijjé de, hóde añárar odde Amerikar president Donald Trump or duní zonor policy ek dhoilla. Yián óilde Iranor átor mazé honó halotor mazé nuclear táki nofaribó. Hóde Irane nuclear banaitó sádde Israelore dase duniyaittú hótom gorí dibolla. Iranor mazé nuclear tákito nodidde, yián dase duniyair mazé Israelore basaibólla saidde, en hoiyóre ekkán dase post goijjé. Ehón buzá zadde, ek zagá Amerika odde Iranor mazé negotiation or cómot aile, ze ekkán Israel asé, yiáne dase eddáttu no eddáttu gótbot gorí diyére dase negotiation báñgi félaiye. Ehón dase duní dhaáttu finalize ói zargói de negotiation e cómot mazé. Israelottú dase ulda fulda post ókkol diyére abar dase confusion ókkol gorí féle.